Pen tawh hong it a vanglian Topa ka Pasian, nangmah in thupha nong pia a ka vekpi un a Topa, na bawlsa zan khuamial hunte nuamtakin zang thei-in zingsang na khuavak siangtho a cidam lungnuamtakin khanlawh nuam khanlawh pha in hong khanglosak kimin tua banah Topa hih lai munah Topa nasem dingin a kuankhia ko teng mahmah zong Topa nangmah in thupha nong piak lungdam hong ko ing. A vanglian Topa ka Pasian, tu laitakin ah Hangpu i ngimna gelnate Topa Pasian nangmah in hong thukimpih a, Pa Pasian hih inn ka behlapnate uh zong Topa Pasian, Hangpu i Topa Pasian kum 50 cin ma-in ka zawh nading uh nangmah in thupha hong pia in. A sem a bawl ding ko teng mahmah zong thupha hong pia a, Pa Pasian a gel a vaihawm Hangpu mahmah zong nangmah in thupha nong piaksak nading uh cin hong thum ung. Tham loin a Topa ka Pasian nangmah in KZBA a Topa Pasian upate in Sia Hang in a Topa sumkem dingin a Topa Pasian kong teel uh hi ci-in nangmah in thupha na piak manin teelna a ngah ahih mah bangin a Topa a sem zo a bawl zo dingin cidamna a kipanin a Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. A vanglian Topa ka Pasian, tham loin a Topa hih lai mun hi ta le Topa Pasian, a teng na ya te hi ta le Topa Pasian, nangmah in a zet Topa Pasian EBC te hi ta le Topa, Seven Day a te hi ta le Topa, sepna bawlna khempeuh nangmah in cidam lungnuam takin gualzawhna ka ngah kimciat nadingun nangmah in thupha hong pia kimciat ta in. A vanglian Topa ka Pasian, nangmah in a Topa Sia Hang mahmah Topa Pasian nangmah in thupha hong piaksak a, a gel a hawmnate Topa picingin muibunin mi tampite in ama khut le Topa a lungsim a ngaihsutnate deih a om semsem nadingin a Topa muhna ngahna sepna bawlnate Topa mi tampi in cial a om nadingin thupha hong piaksak in. Tham loin a Topa Pasian, nangmah in a Topa Pasian hih innte kizo hel lai hi le Topa Pasian 2027 a Topa kum 50 a cin ni ding hi in a Topa hihte sung a Topa buaina haksatna natna satnate om het loin a Topa Pasian nangmah in sepna bawlnate ah nangmah in hong panpih in Topa Pasian a sem a bawl ding khempeuhte zong lungsim kituak takin semin bawlin zo hanhana ka om nading uh nangman thupha hong pia kimciat ta in. Pa Pasian lungdam ung, nangmah in naupangte mahmah pilna a zongte zong Topa Pasian nangmah in pilna cimna khuakpil khuakcimnate hong guatsak a, lai zong huan dekdek ding uh hi ta hi Topa, hih a lai huan dingte uh Topa nangmah in a Topa Pasian a mitkha uh a luai in a phi uh ciangin a manlai mal vive a phi thei dingin naupangte mahmah zong thupha hong piaksak in. Pa Pasian, sian hoih mahmah zong Topa Pasian tan 10 le tan 2 a sin hi a, hih zong nangmah in thupha hong piaksak a, lai huan ma-in a natna satnate tawh kipelin Pa Pasian a laite nuamtakin huan zo a om nading le Topa Pasian nangmah in thupha na piak manin Pa Pasian hih tan 10 le tan 2te awngin Pa Pasian nangmah in a lukhu nelkai a khuk dongin a Topa nangmah in thupha nong piaksak ding, cidamna thupha, pilna thupha, khansauna thupha, hauna thupha dong Topa nong piaksak ding uh cin hong thum ing ei. A nu, a pa, a sanggam, a naute teng Topa Pasian a kem zo, a huai zo ding Topa Pasian lai zong hoihtakin a hilh thei dingin nangmah in thupha hong piaksak ta in. Tham loin a Topa a naute mahmah zong Topa nausan a kipanin a Topa Pasian Elizabeth dong Pa Pasian nangmah in pilna cimnate hong guatsak a, Pa Pasian nangmah in pilna cimna nong guatsak manin a Topa Pasian tuni ciang naupangte mahmah, ka tute mahmah Topa a neu pen pan a lian pen dongin Mangpaute zang thei a a omna uh hi zong nangma thupha hang hi ci-in lungdam hong ko ing. Lungdam ung Topa Pasian, nangmah in sepna, bawlna, pilna, zonnate hi ta leh Topa Pasian, inn le lote a kipanin ah Topa Pasian nangmah in cidam takin ah Topa gualzawhnate ngah a ka om nading uh leh Topa Pasian, hih inn sung hih bangkua ah Topa ka Pasian in giahphual hong satsuk a Topa Pasian, a gel a hawmna khempeuh uh Topa nangmah in thupi thukimpih a thupha na piak nading uh cin leh Topa ka Pasian in hih a ten a giahna uh hih leitang in cidamna leitang, khansauna leitang, nangmah thu sungah nopsakna leitang te hong suaksak a Topa Pasian, galhat sahat a bui a tangte tawh kipel a, guta damiah zukham ankham palik galkap gilo tawh kipel a, nangmah in hih kongah hih inn kiu li ah na vantung mite tawh hong cin hong kepsak a thupha nong piaksak ding uh ci-in hong thum ing. Tham loin Topa ka Pasian, nangmah in a Topa Pasian, tu laitakin a Topa Pasian, nangmah in siang mahmah zong a ngim a gelnate tam mahmah ding ahih manin, hih a ngim a gelnate khempeuh nangmah in thukimpih a, nangmah in cinate hong piaksak a, Pa Pasian, mailam ah Topa Pasian, sepna bawlna dingte ah mi tampi kibehlapin nasepna tampi kibehlap a, Pa Pasian, nangmah in hih ka sep ka bawlna khempeuhte uh gualzawhna nong piak ding, cidamna nong piak ding, Pa Pasian, innsung bangkua kimakaihzawhna, nangmah in thupha hong pia, ki-it kilemna thupha, nangmah in innsung hih bangkua cidamna thuphate hong piaksak a Topa Pasian, nangmah in tate in zong nu le pate it a, nu le pate thu manga a om kimciat nading uh uh cin leh unau ki-it unau kilemte suakin mite etteh thei etteh pha naunote a suah kimciat nading uh uh cin leh Topa Pasian, nangmah in a nu le a pa in kum sawt kum saupi nuntakpih a, tate makaih a a om nading uh nangmah in thupha nong piaksak ding uh ci-in a nungta Nazareth khuami Jesu ka Pasian min suangin hih thu teng ngen ung a vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Hi leuleu bel tu kum sung kum lang khit khawng ciangin Nu Sawm hong ngai maw? Nu Sawm hong ngai in ah, mel theih zong hi tuan lo maw? I pawlte lak pan zong ci tuan kei, Nu Sawm hong ka ngah peuhpeuh maw? Pawl dang zong maw? A mite bel gen nai dan in ah ci khat. Hih lakah Khang Ham Kiante maw? Kha khat a 50,000 maw? Tua lakah Pa Khen bel 2000 hi lo, ya mete Pa Khen. Tua na in tua a dang pa sa ka tua bel pa ci khat maw? Tua bel no, hi bel mi ka gen sawm lo a hiang no teng zong pen i hoih nong sakna te uh tu khum ci dan khat a maw? Tua zan nia pen hi leh, i teng sana, tau chan i sia lai thu ngen maw, numei ten thu ngen. No zong i nang ngen lo ci dan. Tau chan no zong, tua nan khong, na piak no khong, om le khai ci khong na tu no ku le maw. Tau chan no i pa ci na ti tan maw. Ci khat i. Tua le i teng sana, Thang Za Suan, Hau Khan Yang i. Maw, sa le khak te lak pana, sang ka zeu te, tu te ta te, tua te bel 20,000 ta khong. Tua bel ya. Mi bung bang in a man November, December ngah nai lo sawt kai. Pai lo ai cang maw. Ong pai ke cang ni na. A tua bel Pa Khen a bel November, December, October le. Le hi le Pa Khen nang ya le man khan na tho le maw. Na tho ko lo kin a hi te den cang na ki den cang maw. A tung a maw? Hi teng sana. October maw? Ya, October le sawm. Ci khat. Hi bel no zong, no ti ko no zong na nga han maw? Pu bang a nei ten pu te ti khong. 50 maw? Lungdam ei. Khat hi le. Lo maw? Ya, lungdam ei le. Khat.